Kas sa tahaksid teha ühe testi? See test kasutab enesekohaseid hinnanguid, et analüüsida sinu und ja saada vastus küsimusele, kas sa oled piisavalt palju maganud. Oled sa valmis? Siis alustame. Kas sa oled unine? Kui vastus on jah, siis peaksid rohkem magama. Test on läbi, suured tänud osalemast. Okei, see pole päris teaduslik test, aga paar küsimust veel. Kas sa jääd väga uniseks või isegi magama, kui sa loed päeval näiteks 30 minutit järjest raamatut? Kas pärast hommikust ärkamist saaksid juba uuesti kella 10-11 paiku magama jääda? Kas sa magad vähem kui 7,5 tundi iga öö? Kui vastus on ühele või mitmele küsimusele jah, siis on väga võimalik, et sinu unerütm ei ole nii hästi paigas, kui see võiks. Ja ma väga loodan, et sa mõistad une olulisust piisavalt, et oleksid valmis tegema enda elus muudatusi. Kui sa veel ei ole näinud meie esimest uneteemalist videot, siis ma soovitan seda esmalt vaadata. Uni on produktiivsuse seisukohast ekstreemselt oluline ja seal videos selgitan, et kuidas uni sinu produktiivsust mõjutab. Ja kui sa tahad rohkem süveneda, siis uneteadlane Matthew Walker on kirjutanud suurepärase raamatu pealkirjaga Why We Sleep. Kas sa tahaksid olla iga päev välja puhanud? Siis vaata edasi ja ma näitan sulle, mille põhjal valida endale sobiv unerütm, nii et saaksid piisavalt kvaliteetset und ja oleksid alati puhanud ning rõõmus. Minu nimi on Valdur Rosenvald ja ma olen Produktiivsusklubist. Produktiivsusklubi on sinu jaoks, kui sa tahad päriselt produktiivsemaks saada. Ehk siis mitte lihtsalt õppida, vaid õpituga praktikasse panna. Oletame, et sa oled kursis, et kui oluline uni sinu produktiivsuse ja üldse elu jaoks on. Aga mida siis nüüd teha? Mine magama ja ärka alati samal ajal. Ouch, sa teadsid seda juba, eks ole? Aga sa ei tee seda, sest sa pead veel paar sarja vaatama Netflixist või lihtsalt natuke veel Insta feedi scrollima. Ja võib-olla sul on tegelikult ka unerütmi keeruline seada, sest sul on väiksed lapsed või sa töötad öisetes vahetustes. Kui sul on lapsed, siis usun, et sa tead ise ka, et kui tähtis oleks maksimeerida terve perekonna unetundide arv ja leida stabiilne rütm. Matthew Walker on pühendanud oma elu une teaduslikule uurimisele ja tema ütles, et kui sa saaksid enda une parandamiseks ainult ühe põhimõtte rakendada, siis vali kindel kellaaeg, millal sa lähed voodisse ja millal sa ärkad. Milline on siis parim unerütm produktiivse inimese jaoks? Kindlasti sa oled kuulnud mingit eneseabi guru, kes ütleb, et ainus viis, kuidas tõeliselt edukas olla, on ärgata kell 4 või vähemalt kell 5 hommikul. Nad maalivad sulle ideaalse pildi, kuidas sa ärkad täielikult puhanuna. Teed oma supertervisliku hommikurutiini ja trenni ja juba kella 12 on sul päevatöö tehtud ja võid oma hobidega tegelema hakata. Ja millegipärast seal on alati need võimsad mäed ja päikesetõus ja eepiline muusika. Ja võib-olla sa oled proovinud nende nõu kuulda võtta ja proovinud sihukest väga varast ärkamist. Ja millegipärast näevad need hommikud tihti välja pigem sellised. Ja sa võid taolist asja tahtejõu pealt katsetada paar nädalat, aga väga suure osa inimeste jaoks ei ole selline rutiin just eriti hea mõte. Ja ärge saage valesti aru, et vara ärkamine on täiesti lahe ja seda on võimalik treenida. Aga inimesed vajavad 7,5–9 tundi und jätkusuutlikuks produktiivsuseks. Punkt. Ja ma ei soovita sellele hakata vastu vaidlema, sest sa pead vaidlema tuhandete teadusuuringutega, mis seda on tõestanud. Aga mis mind nende soovitajate juures häärib, on see, et nad isegi ei maini, et kui sa tahad kell 4 hommikul ärgata, siis sa pead kell 19:30 õhtul voodisse minema. Ja enamus inimeste jaoks ei ole reaalsus. Ja ma selgitan, miks. Meie elu ei sõltu mitte ainult ühest kellast, vaid 3 kellast, mis võivad olla sünkroniseeritud, aga võivad olla paigast ära. Ja esiteks siis loomulikult siuke päikese järgi määratud looduslik kell ehk 24-tunnine kellaaeg klassikalises mõttes, millega me siis arvestama peame. Teiseks meil on sisemine ehk bioloogiline kell ja see asub kindlas kohas meie ajus ja selle nimi on suprakiasmaatiline tuum, mis siis tsirkaadrütmi abil meie und ja ärkvelolekut sisemiselt mõjutab. Ja inimesed jagunevad vastavalt tsirkaadrütmile hommiku ja õhtu inimesteks ja millal on nende jaoks siis kõige loomulikum magama jäämise ja ärkamise aeg. Ja neid jaotusi nimetatakse une kronotüüpideks ja kindlasti sa oled neist kuulnud. Ja tegelikult need ei ole nii kindlate piiridega, vaid inimesed jaotuvad sinna skaala peal. Aga lihtsus huvides vaatame siis korraks ühte levinud jaotust. Hommiku inimesed ehk laokesed. 40% populatsioonist, nad ärkavad rõõmsalt päiksega kas või kell 5 hommikul, nad on õnnelikud ja produktiivsed ilma vähese vaevata, nagu minu kälimees Kalle.
õhtuinimesed ehk öökullid. 30% populatsioonist ja nemad on ka väga õnnelikud ja produktiivsed, aga pigem umbes siis südaöö paiku. Sest kell 8 hommikul ärgates juhtub see, et nende prefrontaalne korteks päris üles ei ärka. See tähendab, et ratsionaalse mõtlemise ja otsustamise osa ajust veel magab, mis seletab nii mõndagi. Ja nende hulka kuulub üks minu parimaid sõpru Mati Luhu. Ja siis vahepealsed, ka 30% populatsioonist, kaldu natukene sinna õhtuinimeste poole. Johanna ja mina kuulume nende alla. Kuna kronotüübid on suurel määral geneetilised, siis see oleks viga öelda, et õhtuinimesed on lihtsalt laisad, kui nad hommikult pikalt magavad. Kolmandaks on meil niinimetatud sotsiaalne kell, kuidas meie elukorraldus teiste inimeste ja ühiskonnaga koos toimib, näiteks kooli, töö ja siis perega seotud ajad. Kui sa hakkad mõtlema, et milline võiks siis sinu unerütm olla, siis sa pead kõikide nende 3 kellaga arvestama, et sa saaksid luua endale jätkusuutliku rütmi, mida sa päriselt jälgid ja mis tagaks sulle mõnusa une võimalikult väheste eranditega. Ja ma toon välja enda näitele, et kuidas mina olen selle läbi mõeldud. Esiteks, kui ma arvestaksin ainult seda looduslikku kella ehk siis päikest, siis ma saaksin liiga vähe magada praegusel aastaajal. Täna loeb Tartus päike 22.21 ja tõuseb 04.06, mis jätaks liiga lühikese uneakna. Samas annab see vihje, et pimedat aega tasuks une jaoks kasutada ja mitte proovida magama minna täpselt siis, kui päike jõuliselt särama hakkab. Teiseks, bioloogiline kell ehk meie tsirkaadrütm. Nagu ma mainisin, siis meie Johannaga oleme sellised vahepealsed. Ja see teeb muidugi asja lihtsamaks, sest näiteks paaridel, kellel on üks õhtuinimene, teine hommikuinimene, on vaja leida mingi hea ühine lahendus. Ja meil samas ei ole mõtet üritada oma ärkamist viia ülivaraseks või vastupidi väga pikalt üleval olla, sest me töötaksime vastu enda bioloogilisele kellale. Kolmandaks, sotsiaalne kell. Kui me proovisime mõelda, et mis oleks meie jaoks parim unerütm, siis me saime aru, et suur osa meie sotsiaalsetest üritustest, kus me osaleme, kestavad tihti ka näiteks 9:30 õhtul. Seega meil poleks mõtet loota, et me näiteks kell 9 juba magama jääksime. Kõike arvesse võttes selgus, et meie jaoks parim graafik oligi 22.30 magama ja kell 7 hommikul üles. Ja see unerutiin arvestab kõigi 3 kellaga ja see on realistlik ja ma olengi seda praktiliselt 3,5 aastat järginud. Ja seda rutiini ma järgin ka nädalavahetuseti, mitte ainult tööpäevadel. Ja loomulikult tuleb mõnikord ette erandeid, eriti seoses mu pulmafotograafia tööga ja mõnikord ma ei suuda lihtsalt õigel ajal magama minna. Aga neid on pigem harva ja ma saan päris lihtsalt sinna rütmi tagasi. Ja selleks, et päriselt 22.30 voodis olla, me peame Johanna ja Saaraga hakkama magamist sättima kella 9. Ja kui sa testid enda jaoks läbi, mis on sinu magama sättimise kellaaeg, et sa jõuaksid õigel ajal voodisse, siis tõenäoliselt sa suudad oma unerutiini järgida, kui sa ainult sellest ühest kellaajast kinni pead. Mul on jäänud mulje, et mõnikord unest rääkides kasutavad inimesed mõnda eelnevalt toodud sellest 3 kellast nii-öelda vabandusena. Nad ütlevad, et jaa, et ma ei saa magama minna nii vara, sest ma olen õhtu inimene. Aga reaalsus nad istuvad terve õhtu telefonis või vaatavad öö läbi seriaale, mille puhul pole üldse imestada, et neil uni ei tule. Või siis ütlevad lapsevanemad, et mul on laps, ma ei saa magada. Võib-olla lapsukesed juba magavad, aga vanemad millegipärast on üleval. Ja kui sa oled öökull ja pead töö pärast hästi vara ärkama, siis sul on kindlasti raskem. Aga ma usun, et sa leiad mingi optimaalse rutiini, mis arvestab sotsiaalse, loodusliku ja bioloogilise kellaga võimalikult palju. Tõenäoliselt sa pead ajas oma rutiini mõnevõrra kohandama aasta ja kooli, töö või puhkuse perioodil või sõltuvalt laste unedest. Muutused saab teha nihutades ärkamise aega 15 minuti kaupa, nii et sisemine kell sellega sujuvalt harjub. Sobiva unerutiini leidmise pingutus on seda kindlalt väärt. Lihtsalt mõtle, kui sa tunneksid end igapäevaselt värske ja produktiivsena, selle asemel, et proovida millalgi nädalavahetusel oma unevõlga järgi magada. Mis muide ei ole uuringute järgi võimalik sellisel tasemel, kui sa oleksid pidevalt 8 tundi maganud. Ja selleks, et see toimiks, sa peadki täpselt teadma, mis on sinu magama sättimise aeg, et sa jõuaksid õigel ajal voodisse ja võiksid hommikul võimalikult puhanuna ärgata. Mis oleks sinu jaoks see parim aeg? Järgmises videos näitame konkreetseid nippe, mis aitavad sellest valitud unerütmist kinni hoida, kvaliteetsemat und saavutada ja kiiremini magama jääda. Head und!